punyo guri, jadi madi jormoyo nirod oi para. Oi jate jekke Buddho nirban dhormo hoye, jate jedokkani punyo guri, iben nirban sohai sombol oi para aide, bekkune dole dale sil paleba. Sil palenei pale je tomar ekkan punyo sonchito oi, ei je dan gurinei punyo sonchito oi, ei dan dhormor punyor proti obador sroddha bicches jageyo, buji pede upasok upasikagun. Aro ekkan olode tomar sroddhagan, nijor sroddha nije rokka gora pore. Buji pede? Te senotte nijor sroddha nije rokka gora pore, nijottun nije ugure tula pore de. Ei sini babinei babi nijor sroddhagan dole dale songrokkon tumi guribe. Sroddha jodi porihani ole, te nije porihani oi paide se. Bujile de? Ei senotte dole dale kormo pholore bisses gurinei gom gom giyani guni mohapurujore sene sei, tara dhormoganore ni sene sei, dole dale tomar sroddhagan tumi thik ragebade. Onyo onyo sene nana ekkan suninei monan sitto tole no goleba. Nijore nije songrokkon gora pore, nijore nije mukti gora pore de. Ei senotte dole dale dol dale toma grihi dhormoani gome dale pale jebagoi. Jiddur pare Buddhoi porom pujjo Bonobhanteyo hoye, ekdige thik suk. Ei je hi thik guriyo, prothome jabotiyo ja okusol age, sini mondogani thik guribo. Aro te jiddur pare edikke guri mondogani thik gotte gotte emon somoyot jekkene punyo srot utpotti obogoi, jekken amattun ek somoye jekke tiyegot bej gurinei tiyegor boloboti obo, sekke kusol okusol uboyo thik gurinei te nirbanot hetu obogoi sekke. Ei senotte jiddur pare upasok upasikagun jiddur pare gome dale toma Panchasilo poripunno theba, benne belli ekka Buddho bondona goccho. Ar borjonore somman sroddha goccho, sigonore moitri sneho dinedi dol kusol dhormo bebohar gora guri goccho. Aje ibeni bachchik jinis lagede, mui maje maje mone gorongge ai. Edikke hi hoide sunona, degana, ei je, je hono somoyot jahate gurogune degile dol ekkan gom degon para, ar je hono ekkan sunile gom sunon para. Enotte gom hoda hona, gom jinisseni gorana. Ei sini, siyenor darai onek somoyot gyan manjor bordhito oi. Ei senotte maje moddhe mui honge dhormo alochona, dhormo gobesona, dhormo palonor obbas, ei tinen jinis bari lage mone gorongotte ai. Dhormo alochona, je hono somoy hoda batta ole, dhormiyo prasongik hoda ole, dhormo alochona gorana ai. Dhormo gobesona, je hodagani tumi hobola goror, asole dhormo hoda hor na no hor, nijere ekka gobesona gorana ai. Jodi sotik ole, tahole siyen rokka gorana. Ei jone dhormo alochona, dhormo gobesona, dhormo palonor obbas. Ei maddhome ole sohoje manjor ekkan gyan obar sombhabona thai. Te ekku do bej guri dega jaide odhormo alochona goron, odhormo gobesona goron, odhormo palonor obbas goron. Se karone mul dhormogan tole puri jai. Te senotte jiddur pare je gyani, te gyani dhormo onusoron onukoron gorede ye. Ei senotte tumi edikke guri je Buddhor proti sroddha utpotti oiyo, tomar gobir ekkan sroddha age hinitte, gyan age hinitte. Ei senotte ei gyanan, ei sotto dhormogan, jiyendur, jiddur porjonto tomar ekkan iyede chittor moddhe sroddha utpotti oye, iben jate boloboti oi para. Tar moddhe bishesh dirghayito no gurinei je ekkan attohito porohito kolyan kormo sadon goccho, ei punyo darai tomar amar bekkuno dukko mukti hetu ok, edikke subo moitrimoi kamona gurinei dhormo hodagan thum guri dilung.